Единая Россия ҫӗршывра та, Чӑваш Енре те халӑх пурнӑҫне лайӑхлатассишӗн тӑрӑшакан политикӑри тӗп вӑй пулса тӑчӗ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев партин пирӗн республикӑри уйрӑмӗн форумӗнче. «Единая Россия» пуҫарӑвӗпе пуҫланӑ нумай проект халӑх хуҫалӑхӗн нумай отрасльне ӳсӗмлӗн аталанма пулӑшать. Паян вӗренӳ учрежденийӗсем, больницӑсемпе поликлиникӑсем тӗпрен ҫӗнелсе улшӑнаҫҫӗ, ҫӗнӗ производствӑсем уҫӑлаҫҫӗ, экономика вӑй илсех пырать. Республика Пуҫлӑхӗ ҫакӑнпа пӗрлех партин Чӑваш Енри ертӳҫисене ҫитменлӗхсем пирки те уҫҫӑн калаҫма чӗнсе каларӗ. Парти дисциплинине пӑхӑнса пымаллине, кандидатсене суйланӑ чухне яваплӑрах пулмаллине аса илтерчӗ. Пӗр-пӗр пысӑк ӗҫе пуҫӑниччен тӗплӗн шутлама ыйтрӗ. Конференцире партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Единая Российӑн 14-мӗш съездне хутшӑнмашкӑн делегатсем суйларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Алексей Андреев.